Beth ydych chi'n gwybod ffordd i defnyddio y pethau ar y ffordd gael gyfer eich iechyd chi? Y plantain fel hyn, chi'n rhoi yn eich... chi'n tiwa fel an, a wedyn rhoi ar cwt bach, a mae fe fod the cut. Ydy, mae fe'n antiseptic. Ydy, mae fe'n antiseptic, a yr un peth ar rhain fan hyn, y moss. A'r un peth gyda'r chestnut leaves a ivy hefyd. So mae rhain yn gallu golchi dillad a golchi dwylo. So pethau fel hyn wedi anghofio. Fi wedi bod yn y gweithdy dyfodol arfer heddi a fi wedi dysgu llawer yn byti sut ni fel pobl Cymru wedi colli perthynas ni gyda planhigion a sut ni wedi colli mas ar sut gymaint o gwybodaeth ni angen fel pa planhigyn sy'n helpu ni, pa i iechu ni a beth bynnag. Dwi'n meddwl bod y sesiynau yma yn dda achos mae'n siario wybodaeth dros y dros the generations. Fi'r hyn yma, dwi'n meddwl, mae'r ifanc yma. So mae'n bwysig bod y bobl ifanc wedi colli y wybodaeth sydd gyda ni, so mae'n bwysig bod ni'n pasio ymlaen gyda nhw. Fi yn helpu mas heddi. Mae da fi arddangosfa yn byti mis. So mae da fi lot o gwaith i wneud a mae hon yn rhoi syniadau gwych i fi. Jyst yn rhoi Fel y context? Ie, y context i fi wneud y pethau mae rhaid fi wneud. So fi wedi bod yn fforagio heddi a fi wedi edrych am planhigion. Fi'n mynd i defnyddio yn yr arddangosfa. A sut mae fe o ran bod ti'n defnyddio Cymraeg yn ystod y sesiwn yma? Mae fe'n anodd, ond fi'n dod ymlaen yn iawn, fi'n credu. Fi'n credu mae pobl yn deall fi, so na gyd sy'n bwysig. A dyn neb yn, beth yw'r enw, nobody's judging me, so mae hwnna'n bwysig hefyd. Wyt ti'n falch cael y cyfle i gallu ymarfer Cymraeg dim? Ydw, fi yn. Sa'n neud y gormod, so mae fe'n actually really bwysig fi'n neud e. A hefyd o ran sgiliau filmmaking, ni'n mynd i fod yn dysgu. Ydy'r agwedd na fel yn bwysig i ti mewn? Ydy, achos fi moyn neud yr element na yn yr arddangosfa, so bydd yn really bwysig i fi cael shots a pethau fel... fi moyn neud lot o pethau dy ffilm, so I'll have to find it because I'm logged into a different one of them. it's okay. Dwi'n cael lot o bendith o dod i'r pethau fel hyn achos gen i lot o brofiad yn creu ffilmiau'r byr sy'n dangos pethau gwahanol. Ond wrth dod i lle creadigol, lle dwi'n gallu kind of bwnsio syniadau fi off o pobl eraill a gweld be mae pobl eraill yn mynd. Mae'n really pwysio fi a i fel meddwl yn fwy am pam dwi'n neud, be dwi'n neud a be di'r effaith dwi'n gallu cael ar meddyliau pobl a fel mae pobl yn teimlo am gwahanol bethau trwy be dwi'n neud, trwy creu'r ffilmiau byr yna. So fi'n neud loads o rhetorical questions fel sut nath perthynas ni distance o planhigion a pa fath o planhigion ni'n gallu cael benefits o. A fan hyn fi wedi dechrau wneud fel planhigion gwahanol fel elderflower, beth mae fe'n cael ei defnyddio ar gyfer mêl a echinacea. A mae mêl, os ti'n cymryd fel spoon a day, mae fe'n gallu helpu loads fel diabetes, healing wounds, asthma and colds. Felly fi criw dyfodol arfer yn y Pwerdi yn Pontweli bob 2 wythnos yn edrych arno perthynas ni gyda natur. Byddwn ni yn Pencader bob 2 wythnos yn edrych ar guerrilla gardening a byddwn ni hefyd yn Castell Newydd Emlyn bob 2 wythnos yn edrych ar pŵer dŵr. Cewch chi gwefan yn y sigar am fwy o wybodaeth.